Kwathi ngoku singena kwiyure yokugqibela yenkqubo senze njengesiqhelo kaloku sakuphathela oni noni ndithetha kaloku ngeendaba ezinesondlo. Kusakhona ke nokunye ngoko ke ungaqhubeka wena uhlale nathi apha enkqubeni kanti ke usahleli nam Nadia Gadambuza. Yes, hayibo makholikholi. Hayibo makholi. Hayibo, what qonqona bajonga focus on myself. Dear self love. Hayibo kaloku ndilindele ukuthi nomakholikholi. Hayi literally gwitsho. Sasiyiqwela ngoku siyiqukumbela kodwa ke sijayive kamnandi xa siyiqwela leya iyure sathi hits amantombi ekhaya. Sele ke mbukeli sikude kufuve kuyiqweleni yanamhlanje kodwa ke anokwazi ukuthi nje sigaleleke de kophuma neyokuhlanganisa ngokuba uvimba wethu usamimithekile mbukeli ukuze ke uzivele uzibonele oku akhona amanqaku siza kuphothela wona sizoqhubeka kaloku sibe nodliwano ndlebe nabantu uye wababona kaloku mbukeli besina bededelana kweliqonga lalapha ekhaya Jikelele. Sikhona kaloku mbukeli ezemidlalo neziqhubekayo apha ekhaya naphesheya kwamalwandle. Xa siyiqwela mbukeli iqiniseke kubana uthe zava hleli nathi apha ekhaya Jikelele. Njengokutshilo kaloku ndim umakholikholi uMahlongothi masijonge isibala phambili. Got nothing to do with Iindaba. I know him from far. I've got no business dealing with him. Usosiba Jikelele wensi umnumzana afikile Mbalula mangalele usomashishini umthunzi Mdwaba ngokumonyelisa emva kokuba lo kaMdwaba etyhola umnumzana Mbalula kunye nabaphathisi abathathu ngokufuna ukuba abafumbathise. Andinanto undize kanye nkosi ndize kanye nkosi yam. Molweni makhaya igama lam ndingu Ikhona ndiyimvumi. Zenihlale ke nibukele Ekhaya Jikelele apha ku SABC Plus nonwabela izinto ezifana nezemidlalo ezendaba nazo zonke ezinye izinto enizithandayo emakhaya ningahambi. Usosiba Jikelele wensi umnumzana afikile Mbalula umangalele usomashishini umthunzi Mdwaba ngokumonyelisa emva kokuba lo kaMdwaba etyhole umnumzana Mbalula kunye nabaphathisi abathathu ngokufuna ukuba abafumbathise. Umnumzana Mdwaba utyhole umnumzana Mbalula umphathise wezezimali umnumzana Enoch Godongwana owezabasebenzi umnumzana Thulas Nxesi nowemfundo ephakamileyo uGqirha Blade Nzimande ngokuba kaloku bafune ukufunjathiswa ngemali engamakhulu amahlanu ezigidi zerandi kwingxowa yabangasebenziyo i-UIF. Unobhala Jikelele we-ANC uvulelele icala esiteshini samaphoyisa eSentin namhlanje. UMdwaba wathi uMbalula kanye nongqongqoshe abathathu wezemfundo ephakeme uBlade Nzimande, wezemsebenzi uThulas Nxesi kanye nongqongqoshe wezezimali uEnoch Godongwana bafuna u500 million wamarandi njengentshontsho. I've got nothing to do with Iindaba. I know him from far. I've got no business dealing with him. Neither his people or whoever that he claims would have said these things and all of that. I know nothing. I've opened a case and then I am also challenging him in terms of the law. If it's not, we will meet in court, and that's what I'm determined to do. Ungqongqoshe wezezimali uEnoch Godongwana abameli bakhe bathumele uMdwaba incwadi egunyaza ukuthi ahoxise amagama akhe einzukweni eziyisikhombisa ezizayo. Mayehluleka bazomfaka enkantolo. uMbalula uthi uMdwaba uyazikhulumela nje ubufakazi akanabo. Names have been thrown and there is no cause of action against those people, but spurious allegations are then made against individuals, including the Secretary General of the ANC. Isigungu esiphezulu senhlangano ebusayo phecelezi abaholi abayisikhombisa ngomsomluko bazobiza ungqongqoshe wezemsebenzi uThulas Nxesi ukuze azochaza ngaleli ithenda. Ngingusamkele Maseko ngibekele izindaba zeSABC eSentin.
Ukanti umrhanelwa wesithathu ubanjiwe malunga nezityholo zobusela kwifama kamongameli uCyril Ramaphosa iphalaphala eBilabila eLimpopo. Umrhanelwa ubanjwe izolo. I-NPA ithi umrhanelwa uza kuhlangana nabamangalelwa ababini, ummi waseNamibia Emmanuel David kunye noFroliana Joseph, xa bevela kwinkundla kamantye yaseBilabila ukuza kufaka isicelo sebheyile namhlanje. UDavid noYosefu baza kuphinda bavele enkundleni okwesibini. Kutyholwa ngokuba bebengaphezulu kwama500,000 eerandi. Igunya abantu lezotshutshiso lithi aba bathathu bajongene namatyala amaninzi aquka ubusela kunye nokuxhaphaza imali ngokungekho mthethweni. Ukanti ke ngoku umbukeli wam asithi qhwi evenkileni siyabuya kungekudala. Bami bonke ndabona apho sozukhule ubudoko nabo zona izenzo nazo sozukhule usuthuluka ntombi bami bonke ndabona apho sozukhule I don't know how much longer I can take this, 'cause we've been fighting for months. There's no trust, Lord forgive us. I've been crying too much. Fire raging, I be losing all my patience. My heart's racing, and all the silence I'ma break it. But dikungamile, inhliziyo yami ndiyivalile. Ukwazenza izinto ezibhalile, ucimba ungubaliwe. Dikungamile, inhliziyo yami ndiyivalile. Ukwazenza izinto ezibhalile, ucimba ungubaliwe. Usuthuluka ntombi bami bonke ndabona apho sozukhule ubudoko nabo zona izenzo nazo sozukhule usuthuluka ntombi bami bonke ndabona apho sozukhule ubudoko nabo zona izenzo nazo Tell me how you gonna fix things, but then you violate my love. It's unjust how you do stuff. Stop pushing your love. You can't change this. I ain't staying, 'cause we've been through too much. I'm sorry, but dikungamile, inhliziyo yami ndiyivalile. Ukwazenza izinto ezibhalile, ucimba ungubaliwe. Dikungamile, inhliziyo yami ndiyivalile. Ukwazenza izinto ezibhalile, ucimba ungubaliwe. Usuthuluka ntombi bami bonke ndabona apho sozukhule ubudoko nabo zona izenzo nazo sozukhule usuthuluka ntombi bami bonke ndabona apho sozukhule ubudoko nabo zona izenzo nazo sozukhule. Nice one. Unjani?
Phila njani wena? Ndiyaphila nzobe andenzi justice uba ndivele nje ndingene emxholweni. Mbukeli lo usando lumbona nguye kaloku uaphelele Mnyango nozuze indumasi ngeligama Nala. Yimvumi ke ecula umculo oluhlobo olwaziwa njenge soul music. Sele ke icule nemvumi ezithandwa kakhulu kwi hip hop. Kulula kaloku kuquka kaloku Germany Major watsiba ke waya naphesheya kwemida. Usirhabulisile ke kumculo wakhe ngoku lixesha lokuba sive banzi ngaye. Masikubulise aphelele. Enkosi kakhulu Ninjani? molweni. Ndiphilile njani wena? Ndiyaphila Nkosi nami wasiculela kamnandi futhi Friday so emotions zethu zithi ziphinde zithi enkosi kakhulu. Ngaphambi kokuba singene banzi kumculo wakho ungathi ungubani uaphelele? Uaphelele intombi yomXhosa waseBhisho. Dakule Gauteng in Pretoria to be exact. I'm a singer-songwriter. Ndithanda umculo kakhulu. Ndafunda music throughout my life and in varsity as well, America. And speaking of America, siyaqonda bana mhlawumbe elinye ifutho kanye passion yakho yafuyuwela ngutata wakho usemncinci. Khawusixelele banzi ngalonto. So utata was the first radio DJ at Radio Sky Emonti in the Eastern Cape. So inspiration yam drew a lot from yena, and I was blessed with the opportunity to go study music after I matriculated in 2012. I was blessed with the opportunity to go study music at California College of Music. Ndafunda how to bala music, music business, and all the above. So it was a great opportunity to be there and learn about umculo. Wow, that's such an amazing opportunity. And ndiyahalela uqondo bana xa uzothi uye wabe kanti utsibela naphesheya kwamalwandle. Xa sokubuyela apha ekhaya ke ngoku ungathi mhlambe zintoni obona ukubana ziyasilela in the music industry. Ongathandi into bana xa uthi ujonga mhlambe phesheya ubona into bana bona ingathi noko sele bephambile ba-advance. Ongathandi into bana zi-implementwe zi-artists lapha ekhaya. I think what is needed up in Mzansi is more opportunities for artists, more opportunities for performances, more collaborations, and more contribution in terms of what we're doing in the music industry. Yeah, and I mean part of your success, uye wabe kanti uyacula kumbhiyozo kamama uWinnie Madikizela Mandela ongasekhoyo. Khasibalisele ngalonto. Ibento enhle kakhulu. It was a great experience to be embraced by uMakhulu Winnie and to experience uthando lakhe, and for her to hear my voice before she had passed. It was just an amazing experience. Wow. And I mean lengoma ubusando luyiperforma uchinto bana soze akhule. Khona amagama enithenda wacaphula athi ubudoda unawo Zona izenzo awunazo. Kukhale nyonini. So Ingoma came about in the break of the pandemic that we've been experiencing as abafazi, and it was made to bring light to izihlungu zabafazi. As women, we go through things on a daily basis, and sometimes there's no light shed to that. So I just wanted to bring light shed to it. And speaking of light, I mean siyaqonda bana ukuhlukunyezwa nokuxhatshazwa kwamanina ngumba ongapheliyo unyaka nonyaka. I mean just coming up towards month end nge-25 kaNovember saba neentsuku ezi-16 wesithi phansi ngokuxhatshazwa kwamanina. And the theme for this year it invest to prevent violence against gender-based violence. I mean njengokuba ungumculi usebenzisa ilizwi lakho uqinisekisa into bana uhambisa ivangeli lokuba uthi makuyekwe phansi uyeke ukuxhatshazwa kwamanina. Ungathi mhlawumbe i-artists zisebenzisa igunya lazo, that is their voices, to raise these awarenesses. And indoni mhlawumbe ongathanda uyibona isenzeka uqinisekisa ubana siyaphuma kulomkhwa. Benzoti, I would love to see amapolisa work with the people who are currently struggling and going through ezizinto. And also I'd just like Tina as the artist to bring more light for these issues that we're currently experiencing. I feel like when there's more light shed, there's more knowledge for us to know. True that. Future projects, ithini kamva? So Disando release on the 3rd of November my new single titled We Going In. And yeah, I visualize on a lyric video for the new song.
Yeah, amazing work. And mhlambe ungathi as an artist, because siyaqonda bani icandelo lomculo alilula kanga njengokuba sibhekile ikhona imiceli imingeni ojamelene nayo, but ungathi mhlambe wena as an artist yintoni ekugcinayo, what keeps you grounded? I think as an artist, what keeps me grounded is family. No tando that I receive from my family. I am super grounded and rooted in who I am, umanala, and my roots. So I'm grateful for the support system that I have, and I guess that's what supports me. Yeah, and speaking of support, ungathanda uthini kubalandeli bakho babukeleyo ngoku abathi hey oko sihamba nawe futhi ke sisazokulandela everywhere that you go. Athina amazwi ongathanda uwadlulisa kubo? Benzothi enkosi kakhulu for the support. Thank you so much for uthando lwenu. Please keep supporting, please keep looking out, and enkosi kakhulu for this opportunity. Yeah, bakulandela apha abantu xa bekufuna? Ndingumanala, MA_NALA. On all of social media platforms. Enkosi kakhulu Manala, bekumnandi uba nawe. Lo ke mbukeli besincokola naye nguye uManala, umculi wesoul esirhabulisa ke kuhambo lwakhe njengovumi. Kodwa ngokumbukeli masithi qhwi sirhabule apha evenkileni, ungaqoshi qoshalaze uzabukele Ekhaya Jikelele. Letting it go, I'm tapping in, going out tonight. I got my girls and liquor, we feeling good, now we looking right. No stress, feeling blessed, doing what we want, pulling out our freaking dresses. Don't need nobody to tell us how to party, do it real big. We gonna do everything that way, yeah. Ain't gonna wait for you, you too late, we already paid it. Hands up, yeah, if you feeling me. Don't need a man to kill your energy. Nobody dim your light, no way. Come and slide with me and dance the night away. Dance, dance the night away. 'Cause we going in. Let's dance the night away. Yeah. 'Cause we going in. Blowing all our money 'cause we want to. Taking pics with the friends so you know that we looking fly. Now something happened, yeah, you know that's how we ride. They got a section full of bad ladies that fellas want us tonight. Yeah, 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 we gonna do everything that way, yeah. Ain't gonna wait for you, you too late, we already paid it. Hands up, yeah, if you feeling me. Don't need a man to kill your energy. Nobody dim your light, no way. Come and slide with me and dance the night away. Dance, dance the night away. 'Cause we going in. Let's dance the night away. Yeah. 'Cause we going in. We going in tonight. Blowing all our money 'cause we want to. Taking pics with the friends so you know that we looking fly. That's how we ride. Sibambe ngazibini ngokuba nihleli nathi apha Ekhaya Jikelele. Sitshilo kaloku xa siqala inkqubo into yobani Friday mayifane nezinye i-Fridays. Ngenene kuyavakala mbukeli liyatsho igwijo siyatsho sinqe apha Ekhaya Jikelele. Jonga ngoku singena kwisiqendu sethu esisithandayo esithi X-Trends. Ukanti ke namhlanje siqaphela #MthunziMdwaba no#Gareth Cliff. Unobhala Jikelele we-ANC ufikile mbalula uvula ityala lolwaphulo mthetho kwingqonyela yenkampani Tuja Capital uMthunziMdwaba. Tshanje kuvele ingxelo yezamabango athi abaphathiswa abathathu baye
kumdwaba njengenjongo zokufumana imali engama500 ezigidi zerandi kwisivumelwano se-UIF se-5 billion rands. Ngumbalo mbukeli apho ekhaya otshisibunzi kakhulu lona ethatha ke ngaphandle kwesikhululo samapolisa sase-Sentin phezolo. Umbalula uthe ezizityholo zijongela phantsi yena neqela lombutho we-ANC kanti ke abantu abakwazanga ukuthula tu phaa kwikhasi lika-X bathe mabaphefumle. Make sijonge mbukeli into yokubana bathe baphefumla babhale besithini na. I'm out her names. Uthi yena Mthunzi Mdwaba would not just wake up and accuse senior ANC officials about corruption when there isn't any. He knows the consequences of his actions and is ready for them. I believe Mthunzi Mdwaba. Uyaphefumla ke I'm out of names esitsho into yobana uMthunzi Mdwaba akasoze nje vele avuke atyhole abaphathi bayo kaloku okanye ababaphezulu phaa kwi-ANC abafana nabo omnumzana uFikile Mbalula Inogondongwana njalo njalo. Uthi akasoza vele avuke nje abatyhole ngobuqhophololo xa kanti abukho. Uyatsho into yobana yena uyazazi ii-consequences okanye mhlambe into enothi yenzeke xa kanti akanyanisekanga. Uyatsho uthi mna ndiyamkholelwa uMthunzi Mdwaba. Chunce besijonge abathe babhala besithini. Uthi uNomfundo Magele, great. I look forward to the SAPS investigation and Mdwaba's response. Uthi ke yena ufuna ujonga uba amapolisa azayiphanda njani lento nempendulo ke kaMdwaba. Sijonge olandelayo. Sisajonga kaloku #Mthunzi Mdwaba. Uthini uPuleng? Puleng uthi kuyafana, no one will be arrested or held accountable. Wafaka nela emoji ethi hayi ngenene kuyafana noba mhlambe kungathi kuthweni kwenzeka ntoni akukho umuntu ozawube kanti uyabotshwa okanye athatha uxanduva ngalonto leyo eyenzekileyo. Asazi noba ke bakhona na abathe baphefumla okanye sithi chunce besijonge enye i-hashtag yesibini. Sijonga ke Gareth Cliff. Umsasazi uGareth Cliff usesithatheni emva sokuhlekisa ngomphathiswa uNaledi Pandor. uGareth Cliff ubangele ingxokolo kumakhasi onxibelelwano ngokufaka umfanekiso womphathiswa wezobudlelwane bamazwe ngamazwe uNaledi Pandor enxibe ihijab. Kulo mfanekiso uPandor ufake isikhafu. Kwicaption yakhe ayifake ku-Instagram uCliff uthethe wathi, when the best you can come up with for Halloween is to dress up as a turd. Hey, hayi. Inhloko yesebe lezobudlelwane bamazwe ngamazwe nentsebenziswano uClayson Munyela wabelane ke ufakele post ku-X into leyo ke ebangele ingxoxo mpikiswano kumakhasi onxibelelwano. Abantu abaninzi bebemgxeka uCliff, abanye besithi ibingesozithuko nje kuPandor koko kubafazi okanye kubafazi abanxiba yona kaloku ihijab. Hey, bukeli masijonge ke abathe baphefumle besithini phaa ku-X.com. Afropolitan uthi Naledi Pandor is arguably South Africa's best diplomat. Gareth Cliff's comments are Islamophobic, racist and misogynist. He became irrelevant decades ago. Afropolitan uyasigxeka kakhulu isithombe esithe sabekwa nguye uGareth Cliff phaa kumakhasi onxibelelwano. Sisho into yobana noko sibonisa into yobana u-racist unako ukubukulana ngobuhlanga kwaye ke uyatsho into yobana kwa into yakhe ayisacacanga kudala waba irrelevant kwiminyaka ekudala eyagqithayo. Sijonga olandelayo. Khona omnye olandelayo. Uthi ke yena Wilkinson, once again, apartheid apologist Gareth Cliff has proven that he is not only a racist but also an Islamophobe, misogynist and sexist, who believes that his whiteness gives him the right to defy our constitution and practice hate by insulting Minister Naledi Pandor. Ndiyaqonda wena makhulu bana nalona uyavumelana nalo sisandomfunda ngoku bathetha into enye, into yokubana unabo ubu-racist kwaye indlela athetha ngayo nee-minister zethu uzijongela phansi kwaye ne-constitution yethu akayiboneli intweni. Uthini uAyisha?
Aisha Uti, the problem with Gareth Cliff is that he thinks he's the funny kid in class, but he's actually the pathetic bully who needs to reach new laws to gain attention. Hey, zimvo zabantu uthi ingxaki yakhe kanye kanye uGareth Cliff into bani ucimba mhlambe ulamntana ohlekisayo eklasini. Kodwa eyona nto yena uyathi into bana uyibhuli uyabhulisha futhi ke ufuna nje ukufumana i-attention ngezi zinto azenzayo. Uthetha nje ngeminister yethu yonke i-diplomat yethu unale diphando ayithethe ngolo hlobo. Hayi zizimvo zabantu kwaye ke siyathanda mbukela into yokubana sikrobisa into bana ezi ke zizimvo okanye imibono yabantu pha kwikhasi lika X kwaye ayenzi okanye ayinxulumananga nayo ijelo le SABC okanye inkqubo uSABC lihaye masibathathe sibasevenkileni. Hayi ke kusebenzaba mnandi mbukeli benditshilo kaloku ndathi ulwesihlanu makafane nomnye masisela amanzi siyabuya kwangoku ngakuyi. Nkosi ngokuhlala nathi usabukele iEkhaya Jikelele kanti ke ngoku sijonga ezempilo usuku lwehlabathi lokugonya liphulo lehlabathi jikelele lezempilo elibhiyozelwa nge-10 kaNovemba rhoqo ngonyaka ukwazisa nokunyusa izinga lokugonywa kwizifo ezinokuthintelwa ngogonyo. Ukuva banzi ke malunga noku sithetha nomongikazi uNhlanhla Zwane. Nhlanhla Zwane masikubulise sikwamkele enkqubeni. Ngiyabonga ukungamkela inibingelele nonke emakhaya. Enkosi kakhulu Nhlanhla, ngaba mhlambi ungaqala usichazele injongo nokubaluleka kokuthathela ingqalelo usuku lwehlabathi lokugonywa rhoqo ngonyaka. Ku losuku lelisuku lelibaluleke kakhulu ukuthi silinake njengabahlali nasemphakathini ngoba lelisuku loku assist abantu ukuthi bavikeleke kwetifo tonke. Nhlanhla. Hello Nhlanhla, usandiva? I'm losing you. Hello. Oh, nami ngathi uyawanqhawukela kancinci. Usandiva kakuhle ngoku? No, awuvakali kahle uyabaleka. Kodwa ndiyakuva mna. Xa siqhubela phambili ungathi zeziphi ezona izinto ziphambili ekuza kugxilwa kuzo kumxholo walonyaka? Loku phambili kakhulu ukuthi bantu laba tsinzeka kweminyaka lendlulile uyakhumbula ilive lethu labukana nesigameko lesikhulu se-COVID-19 so bantu labaningi babe sebaluza amathuba ukuthi baye emtholampilo botholakala bagonyelwe letifo so lokuhamba phambili ukuthi abantu kufuneka ukuthi bonke batholakale bagonyiwe ukuze ukuthi bavikeleke. Ngaba mhlambi kwenzeka ntoni xa abantwana bengagonywanga ngexesha ngoba kaloku abanye abazali baye bonqene ukuya ekliniki. Ingaba mhlambi ikhona nenye into eyenziwa lisebe lezempilo ukuqinisekisa uba abantwana bayalifumana izigonyo ngexesha? Yes, litiko letempilo lidlala ichaza lelibaluleke kakhulu. Bantwana bayakhunjutwa etikolweni ukuthi bakhumbule batali ngokubaluleka kokugoma. Yonke ama platforms lesinawo ku media bomabona kutse nasema radioweni kuyamenyetelwa ngalo kubaluleka kokugoma. Futhi nasemakliniki uma bafikile emitholampilo ledude nabo bayakhunjuta njalo ukuthi kubaluleke ngakanani ukuthi bantwana bathole bagomile kuze ukuthi bavikeleke. Kanti ke abantwana kufuneka bawafumane kangaphi amayeza abo okugonya kwaye kufuneka bayeke ukutofa xa beneminyaka emingaphi? Uma ungacheka kune likhadi lisetshenziswa kwemitholampilo
lehlukahlukene kokuthi isikhumbuta njalo kokuthi bantwana ngeminyaka leso naleso kufanele ukuthi batfolakale basemtholampilo ukuze ukuthi bathole ukugoma kwabo. So leli khadi liyachaza kangcono umntali akukhathalekanga ukuthi aze aware or ufuneka abhale phasi. Uma nje angatijwayeta kulivula leli khadi liyachaza lona ukuthi umfana ufuneka agonywe kangaki. I-UNICEF ikhupha ingxelo ethi emva kobhubhane u-COVID-19 liye lehla inani labantu abagonyayo. Ungathini ke ukuphawula kulomba? Ya, lesingakusho ukuthi iningi tindvo letikhulunywako la ngaphandle, kodwa lokubalulekile ukuthi bantfu abaye imitfolamphilo yonke inebantfu labalulekako ngelwati lwetemphilo pheceleti lesibabita ngokuthi ngema-health promoters. Labo bantfu labo bayancedza kakhulu ukuchaza ngokubaluleka kokugoma nangeyonke imibutho lebangaba nayo lengahle ibathikamete nokuthi bathole lwati kangcono ngokubaluleka kokugoma. Ntahla bendikhe ndabuza umbuzo othi kuye kuthini xa umntana engafumenanga mhlambi amayeza kwangethuba, mhlambi umzali hayi andikwazanga uyofikelela namhlanje ndizawuzama mhlambi kule veki zayo okanye kule nyanga izayo, ziye zithini iziphumo zalonto? Uma umntwana amise lithuba lokuthi agonywe, uvunyelekile ukuthi noma ngasiphi isikhathi ukugoma akunasikhathi ukuthi ngoba namhla kwakufanele uye emtholampilo. That is why we have what we call ama-PHCs nama-CHCs ngokuhlukahlukana kwetempilo letitfolakalako. Laba labanema-CHCs bayakhona ukuthi nanoma ngakaphumelelanga kuya emini nanzambama angasaya ekliniki athole kuvuliwe bese sebayamgoma. And bendikhe ndava kuthiwa iikliniki zizawuvula ixesha elide kule season siya kuyo. Noko ke andiyathemba ababukeli bakumamele into yobana ikliniki iyavulwa nalate, awunyanzelekanga into yobana uye kanti ekuseni. So ke ngoku Nhlanhla kule World Immunization Day singalindela ntoni kwisebe lezempilo? Lesingakulinzela ukuthi sibuke ukuthi bantfu labanengi batfolakala abagonyiwe kuze ukuthi wonke umuntu avikeleke. Nhlanhla mandibulele kakhulu ngexesha lakho. Sorry, I didn't get that. Ndithe enkosi kakhulu ngosinika ixesha. Ngiyabonga nami. Enkosi kakhulu, siyathemba i-World Immunization Day abantu bazayithathela ingqalelo. Ke ngoku umbukeli wami masithi qhwi evenkileni, siyabuya kungekudala. Ay. Sentilo. Asa. Timidi. ETA. Ay. ETA. Ananuma ETA ETA ananuma shilo
numa shilo but shilo I say shilo mina say shilo mina say shilo I say shilo mina say shilo mina say shilo I say shilo mina say shilo I say shilo mina say shilo shilo say shilo shilo mina say shilo ay manyang luma yehlisa ukukhuphuka Tony style divine on me stay loose cut my puma cherry yami ispura ithanda indwangu ephuma ngeke uyithole ihlezi umuntu othanda ukufunda yaluma yehlisa ukukhuphuka Tony style divine on me stay loose cut my puma cherry yami ispura ithanda indwangu ephuma ethi ngeke uyithole ihlezi umuntu othanda ukufunda Ayi wena mani ay mbukeli ndatsho ndathi mina ndinganikeza imali yestokfel andiyazi into ezowenzeka ngoku ngoba konakela apha ekhaya Jikelele uhambo classic kunye ke noKapi baqala ke usebenzisana ukususela ngonyaka ka2017 sekamva ke batyikitywa yiSimnandi Records setha nje bane record label yabo umzokhonto okanye umzonkonko Music Academy kwaye ke uhambo lwabo emculweni luyimpumelelo eqaphelekayo xa ke sikrobisa kancinci emsebenzini wabo singakhankanya ingoma ezifana noqhute kunye noakulalwa ukuva banzi ngohambo lwezimvumi uAmu Classic noKapi banathi apha estudio undibona nje mbukeli nje ndinakukhefuzela ngase bezithe nje qhwi kancinci evenkileni ndibamba umoya kodwa balapha the music producers molweni sawubona sister njani ninjani siyaphila ndiyaphila nami inkosi khanizazi ngobani kuba sibone abaculi ngoku sibona the brains behind. Okay, mina my real name is Amukelani, which is Amu Classic. Ngiphuma eDeep Kloof Zone 2. I'm a producer. Yeah. I'm a producer. Yes, proudly so. Mina igama uLinda wa season 5 eDeep Kloof. Yeah, nami ngiproducer. Yeah, since ngipusha no Wow, I mean 2017 napusha niqala and kwa establishwa umzonkonko Music Academy. Kanisibalisele ngolwambo. Okay, umzonkonko kudala ukhona but besingaka register yabo. So from the start vele thina besingafuna ukusayinwa, besifuna ukuqala into yethu yabo. But sathi naye awuthi sibone yabo ukuthi izosithatha lento le sign enyani short term contract yabo. And then from lapho sathi naye ngcono senze into yethu once ngoba nalapha yakufana ukuthi izinto eziningi esizenzela. Benizenzela. Hayibona ikwaze njani sentsho a whole record label nangoku as artists ndiziyatsho. I mean how possible? I mean inthathe ixesha elingakanani? Ukuthi sirealize dala vele sinawo lamaphupho lawo. Just ukuthi nje bekumele nje sifake effort. Nje cha. Ndiyathanda ufumanisa into bana I mean with your experience I mean isebenzisa neartist ngeartist ingakumbe esuka pha kweSoweto ninganabelana nathi ngecollaborations. Oh yeah, thina kakhulu vele sithanda ukucollaborate nabantu like thina ama upcoming artists yabo. Yeah, so thina noma ubani sasebenza naye as long umnandi siza ukuthi hayi umsebenzi wakho nowethu uyahlangana sahlanganisa sibone kwenzakalana.
hayi ndiyavuma apha etalenteni ndilibonile ngokunokwam. Khani sixelele ke ngoku into yobana kwi-80K Music Q ukuphuma kwenu ningathi mhlambe kuye kwancedisa njani looking at i-growth yenu, because kuye kutsho into yobana i-growth uyibona xa sele uzimele geqe, that's when ukwazi ujonga into yobana hayi ndihambile. Ayi bekukuningi lapha kepha thina besiyazi into ebesifuna from la siphuma khona. Okay. I understand, so satisfied ukuthi hayi ngcono sithatha indlela yethu sheshe nje hluka. Ingathi mhlambe zeziphi injongo plus ne-challenges mhlambe ngaphambi kokuba sijonge injongo which are the future goals, ungathi mhlambe zeziphi challenges enijongana nazo? I mean, we've seen a lot of artists complaining ko social media about imiba ye-contracts engathi akuvunyelwananga ncam. Ingaba mhlambe nina lo miba eleyo niyayi-addressa kubantu abaza kuni? Okay, thina into esiyenzayo ukuthini bamasinikeza i-contract sine legal team yabo, which is yesincedayo esifundela i-contract isexplainele ukuthi le clause le ithi kanje nakanje, sithi hayi nathi asiyithandi, and then sibuyele kuloyo muntu loyo ukuthi hayi into kanje nakanje asiyithandi, why singayichange siyenze ngendlela yethu, and then from lapho siyazwana and then sign i-contract. And then future plans nizibona niphi? Okanye nizibona nilapha ekhaya? Akekho into engayisho ukuthi ama-future goals ukuthi sikhulise i-company yethu, si-improve nama-upcoming artists, sithathe nje i-talent ukuthi nabo bakwazi ukuzibonakalisa. I-one for the word ibenefuthe elibonakalayo ingakumbi xa sijonga kwicandelo nomculo. Nicinga ukuba umculo wenu unegalelo ekuziseni utshintsho kwi-music industry? Ngasho ukuthi yebo, ingoba u-different and u-influence abantu, une-impact empilweni zabantu, so kumele nje sihlezi sicaphele lapho ukuthi abantu bahlezi bahamba ngolayini. Yeah, bahamba ngolayini. And into eniyithanda into yobana you went straight to the ground, niseSoweto eKasi, apho sibona into yobana abantu abaninzi mhlawumbe uzofumanisa into yobana umntu unalo italente but akukho mhlawumbe i-record labels ezifana nezi zenu that will unleash the talent. How is the reception from abafana namantombi mhlawumbe abaphansi kule record label? Okay, into engayisho ukuthini mawuqala kufuna nje uphushe yabo, like ukhona loyo one ozokuvulela indlela, angithola. So injalo ilife khona umuntu umele akunlokhele umnyango yabo. Yeah, so wena phusha until abantu umusic wakho ufike endlebeni zabantu aba-right, so that kube nomuntu ozokuvulela umnyango now as nathi the way basenzele ngakhona. Qaba nje ukunikeza ingcebiso kubantu abathi nabo bayarhalela into yobana babe zi-music producers, ningathini nje amazi okukhuthaza? Mele basebenze kanzima ngokuzikhandla, baziphi isikhathi, baphushe ngazonke indlela, bathole nje indlela la bangaphusha khona, ubekezele ube nethemba. Ubekezele ube nethemba. Siyabulela kakhulu kwaye ke sinqwenelele okuhle kumsebenzi eniwenzayo. Nibaqokelele bonke, sibafuna sibabone alpha ekhaya Jikelele. Kunjalo, siyabonga nathi. Right, imbukeli ekhaya Jikelele, masibambe ngazibini kuwe kaloku ngokuba uye wavuka nathi kusasa de ibe ngilomzuzu wokugqibela ngenene mbukeli asiyonto ngaphandle kwenu. Siyayiqola siyayiqonqotha ke namhlanje kodwa ke siyathemba mbukeli into yokubana hayi ningazinza niyapi okanye senilungisela ukujive. Hayi ke mbukeli kunganje mbukeli selusazi into yobana kuzawuvutha apha e-studio. Sinishiya nabo kaloku abafana bamapiano basilandela i-weekend enkulu. Sinithanda kamnandi. Bathini. Ayibo. Ay. Uphi. Barikilimeke. Ay, uthi. Asamba. Esathini asamba. Ayibo. Asamba ka. Bathini. Angithi angina stress. Ay. Bathini man, ayingithi mina angina stress. Aywe. Ayingithi mina angina stress. Uya mani. Ungithi Angina stress mani. Asa.
Yengithi angina stress noma ungangigila mina angina stress Ayibo. noma bangathatha mina angina stress noma bangathenga mina angina stress bathini mani angina stress noma ungangigila dali angina Ayibo. stress noma ungangihetha mina angina Uthini stress Lime? noma bangathatha mina angina uthini stress uthi angina stress ayibo ngithi angina stress ukuthi Noma ungayithanda ukuthi angina stress Bathini abantwanekazi nabo mani? abana stress namakenya wonke nawo Bathi abana awana stress asina stress angina stress angina stress mina angina stress angina stress angina stress asina stress Ayibo. ngithi angina bathini stress mani Asabe mkopaisa asabe mkopaisa asabe mkopaisa asabe mkopaisa ithi ay woza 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 asamba ithini mani ay bathi mangithanda ngayishukumi